Molweni babukeli bayo le video. Okokuqala mna uthethayo apha njengoba ke uzohlela ukufa ndiyimbongi yosiba. Imbongi leyo ke ingafaniyo ke nezinye imbongi ezivele ziphakame zithethe kuphuma kuze enhliziyweni. Le indimu iqale icinge qala ibhale phansi yandule ke kuhambisa umyalezo kubantu ngokuthi ifunde lanto ibicingile yayibhala phansi. Ngamanye amazwi nina elithina siphila ngaphansi kwalo. Ziphinkonde nenkondekazi zihlaba ikhwelo zigiye zipetsule zidanse ziyizele kuba kaloku thina sizwe sakwantu sithandiwe sababalwa sade samkelwa njengesizwe esithwele umanyano. Uxolo, imvano, imbeko, inhlonipho, uthando, ububele, inkuthalo, inkathalo nokumazi omnye umuntu ongomnye. Ngokwenene ilizwe eli uMzantsi Afrika wona uyazinga, ukwazingomba isifuba, ukwazithanda ngokobuyena bakhe apha ehlabathini. Kuba kaloku lona liwuvulile umnyango wenhliziyo yalo, yalamkela lonke uluntu oluphilayo apha ehlabathini. Sonke thina luntu sitya ngacephe linye, sisela ngakopi inye, sincanca beleni linye, sihlala sifubeni sinye, songiwa ngumama omnye, siphefumla mphefumlo umnye womanyano. Sonke thina sinikana imbeko, inhlonipho, ubudlelane, uthando, ububele, inkathalo, kwaye asikho rhabaxa komnye nomnye thina sileli lizwe uMzantsi Afrika. Inhliziyo zethu zitshotshenhle ludlwabevu lwemincili, uchwayito, ugcoba, ukuvuya. Phakamani nonke ke nina zinkokheli zakwalizwi, nisonwabise nikwasivuselela kwananjalo ngevangeli neendumiso zenkosi. Phakamani nonke nina ke bezihlwele niphosa amathambo khona ukuze nisibonise indlela eyiyo yokuphila. Phakamani nonke nina ke basemagunyeni nani ke basemthethweni nisikhusele thina neli lizwe lethu kwinto zonke ezimbi ezimana ukwehla nokwenzeka kulo. Kuba kaloku ngoku lo mzali unguMzantsi Afrika, ilizwe lethu eli silithandayo thina lizelwe ngokutsha. #phambili Mzantsi Afrika, phambili neram yo.